Yog hais tias leej twg muaj txoj kev nyuaj nyuaj siab thiab muaj kev xav ntau ntau no ces los mloog clip no na yom, clip no yuav pab tau rau koj kom koj muaj kev kaj siab na. Kuv muaj cuaj yam yuav coj los qhia pub rau sawv daws na yom, pub rau ib txhia viv ncaus lawv hais tias lawv muaj kev xav ntau ntau thiab nyuaj nyuaj siab na yom, ces kuv yuav muab cuaj yam no coj los npeem pas qhia rau ib txhia viv ncaus paub lawm thiab tab sis mas lawv tseem coj los pas ti npam na yom, ces ua rau lawv tsis muaj kev kaj siab, lawv muaj kev xav ntau ntau li no na. Ces yog li ntawd kuv yuav los hais qhov ib na yom. Qhov ib yog yuav tsum tsis txhob muab yus tus kheej coj mus piv rau lwm tus. Vim li cas thiaj li hais li ntawd? Vim hais tias yus muab yus tus kheej coj mus piv rau lwm tus ces piv txwv hais tias hnub no kuv tsis zoo nkauj yom, ces kuv muab kuv coj piv rau tus neeg zoo nkauj thiab kuv muab kuv lub neej txom txom nyem coj mus piv rau tus neeg nplua nplua nuj ces yuav ua rau muaj ib txoj kev xav rau kuv ntau ntau na yom. Ces yus coj los xav ua ib txoj kev nyuaj siab rau yus tus kheej, ces qhov no yog ib qho ua rau yus es tsis muaj kev kaj siab. Ho qhov thib ob ntawm no no ces koj tsis txhob muab lwm tus li teeb meem coj los xav rau hauv koj lub hlwb na yom. Yus li teeb meem xwb twb txaus lawm, koj tseem pais muab lwm tus li teeb meem coj los xav rau hauv koj lub hlwb thiab. Koj puas nco qab xaa kej thiab yom, lub sij hawm hais tias koj muaj kev nyuaj siab ntau ntau los yog tias koj tsis xav npais cais li no ces uas koj muab ua zoo xav na yom. Tej lub aj cab yuav tsis yog koj li, tab sis mas koj cia li muab lawv li coj los xav, muab qhov tod qhov pes los xav ces li muaj kev xav ntau ntau rau hauv koj lub hlwb lawm ces thiaj li ua rau koj nyuaj siab na. Yog hais tias leej twg tseem muaj txoj kev xav ib yam li no es ua rau koj tsis kaj siab no ces koj yuav tsum muab lwm tus txoj kev xav, lwm tus tej teeb meem poim vas na yom, muab tso pov tseg pais es los xaim cais yus tus kheej na, muab sij hawm kom ntau ntau rau yus tus kheej. Ces ua li no xwb ces koj yuav tsis muaj kev nyuaj siab ntau ntau na yom. Ho yam thib peb no no ces koj tsis txhob npam tias tsis txhob ua tam kab xem los yog tias tsis txhob pais caum caum ua tam ib yam li xeem khoom na yom. Koj kuj ua ib nrab tseg ib nrab na, rau qhov hais tias ib yam li koj tsis ua tej yam uas zoo li yog koj tus kheej lawm na yom, koj cia li pais ua ib yam li lwm tus tus kheej lawm ces uas lub sij hawm koj ua raws li lwm tus, koj khaj vam hais tias koj yuav tsum ua raws li tus no tus tod tus pes tus nrad na yom, ces koj ua tsis tau ib yam li lawv no ces yuav ua rau koj muaj qhuam es tias kod das yom, ces koj yuav muaj ib txoj kev xav rau koj lub siab thiab ces koj tsis kaj siab. Yus yuav tsum pes tua khoom tua ees na yom, es yus nyiam li cas yus ua li ntawd, yus txawj li cas yus ua li ntawd thiab yus kawm ntxiv ntawm lwm tus uas lawv twb paub paub lawm los ua ntxiv xwb yom, yus tsis txhob pais ua kom yus yog kiag lawv thiab yus zoo kiag ib yam li lawv na. Ces yog tias koj ua li ntawd lub sij hawm koj ua tsis tau li lawv no ces koj yuav muaj kev xav ntau ntau na yom. Ho yam thib plaub no no ces koj yuav tsum tsis txhob khaj vam siab siab tej yam uas nws pes pais tsis tau na yom. Koj yuav tsum ua yam uas nws pes pais tau xwb, yam twg yog pes pais tsis tau los kuj poim vam pais na yom, koj thiaj li tsis xav ntau ntau na. Tej yam uas koj khaj vam kws tua na yom, ces uas yuav ua rau koj tab paub mais siab siab, tab sis mas thaum kawg koj pais tsis txog ces yuav ua rau koj mob mob hlwb yom. Yus yuav tsum maj mam tab paub mais, yus nyuam qhuav pib xwb na yom, yus twb tsis tau keej li lawm ces yus maj mam tab paub mais, maj mam tab paub mais. Yog thaum twg koj ua tau qhov no lawm koj mam li phwb koj lub paub mais kom loj zog loj zog tuaj los yeej tau na yom. Es thiaj li tsis ua rau yus kod das siab siab na, tsis mob mob hlwb na yom. Ces qhov no thiaj li ua rau koj kaj siab tau. Yog tias koj mus khaj vam tej yam siab tab sis koj ua ciaj ua tuag kom tau li tab sis mas tsis tau no ces koj nyuaj siab na. Ho yam thib tsib no no ces koj tsis txhob ua li lwm tus khaj vam na yom. Txhais tau hais tias yus ua ib yam li lawv npas kham, xum mus hais tias ib tug neeg lawv npas kham yus ua yam uas lawv nyiam xwb tab sis yus twb tsis nyiam. Kuv qhia rau nej hais tias yus ua dab tsi los yus yuav tsum ua yam uas yus nyiam na yom, yus thiaj li muaj siab ua thiab tsis muaj neeg npas kham yus los yus cia li ua na yom. Yus xav ua hauv yus siab tuaj lawm ces yus thiaj li ua tau npam tias kaj siab lug na, thiaj tsis nyuaj siab thiaj tsis kod das na yom. Zoo ib yam li peb kawm ntawv no na, xum mus hais tias peb kawm phej, yog tias niam txiv npas kham kom yus tuaj kawm xwb es yus tsis xav kawm, lub sij hawm koj kawm lawm koj tsis xav kawm ces koj kuj kawm tsis laib li yom, qhab nen los kuj tsis tau zoo. Zoo ib yam li no na yom, thiab koj txoj hauj lwm uas koj kawm ntawd na, tsis yog hais tias koj kawm es koj kawm tag ces cia li tag li ntawd xwb, tab sis mas koj kawm tag koj twb yuav los ua yam hauj lwm ntawd kom tag nrho koj tiam no los yog hais tias koj twb yuav los ua pas mas li 40, 50 xyoo no na yom, ces koj yeej los ua yam hauj lwm no xwb. Yog koj tsis nyiam ces tsis txhob ua na, ua yam uas yus nyiam thiab mus kawm los mus kawm yam uas yus nyiam xwb, yus thiaj li xav ua txoj hauj lwm ntawd na yom. Ho yam thib rau no no ces tsis txhob muab lwm tus cov lus uas lawv hais tsis zoo rau yus coj los xav na yom. Koj coj los xav ntev ntev rau hauv koj lub hlwb ces yuav ua rau koj tsis kaj siab tas li, yuav ua rau koj yog tus neeg uas npem hais tias nyuaj siab tas li na. Muaj qee leej neeg lawv hais rau yus lawv hais tsis zoo tab sis kuj ua rau yus muaj kev xav thiab, tab sis mas koj yuav tsum chim los chim ib pliag xwb na yom, koj txhob muab khaws ntev ntev pes hli pes xyoo li no tso rau hauv koj lub hlwb los yog tias cia rau hauv koj lub siab ntev ntev na yom. Yam twg yog lawv hais tsis zoo rau yus los yus muab poim vas pais na yom, ces yuav ua rau koj yog tus neeg uas kaj siab tau na. Ho yam thib xya no no ces yog tsis txhob vam dim rau tus neeg uas lawv tsis vam dim rau yus na yom. Txawm hais tias koj pais vam dim rau tus neeg uas lawv tsis vam dim rau yus thiab tus neeg tsis hlub yus ntawd na yom, koj txawm yuav ua zoo npaum cas rau lawv los yog hais tias lawv tsis nyiam koj ces yeej tsis muaj ib hnub twg uas lawv yuav nyiam koj li na. Yog li ntawd muab lub sij hawm uas koj pais vam dim rau tus neeg tsis vam dim rau koj, coj mus ua rau tus neeg uas nws ua zoo rau koj na yom, thiaj li tsis nkim sij hawm thiab thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab thiaj tsis kuv das yus tus kheej na yom. Yam thib cuaj no no ces yog txhob pais mloog mloog lwm tus sab nraud uas lawv npem tias hais tej yam tsis zoo los rau hauv yus lub neej na yom. Xws mus li hais tias koj pais rau koj cov muj los yog tias koj pais nrog lwm tus sab nraud es lawv hais li ub li no rau koj es koj cia li coj los khaws xav nyob rau hauv koj yim neej los yog hais tias koj lub neej na yom, ces qhov no yuav ua rau koj tsis muaj kev kaj siab thiab na. Ces yog cuaj yam no no ces yog tias koj hloov tau thiab koj ua tau raws ib yam li no ces koj yuav yog tus neeg uas kaj siab thiab tsis muaj kev nyuaj siab ntau ntau na yom. Yus muaj los muaj me xwb na, tsis muaj ntau ntau na, yog tias koj ua tau li no na yom. Yog tias leej twg nyiam kuv npeem pas li no thiab no ces pab kom like kom share thiab kom tiv tam kuv tus phem Li Xyooj channel ntawm no thiab na yom.